Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Экономика аталанать, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Метрополитенра усӑ куракан электрохатӗрсене Чӑваш Енре те тума пуҫлӗҫ. Кризис тапхӑрӗнче тивӗҫлӗ йышӑну. Патшалӑх службинче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине 2018 ҫулччен ӳстермеҫҫӗ. Хальхи поэзири ҫепӗҫ те пысӑк туйӑмлӑ сасӑ. Марина Карягина сӑвӑҫа халалласа Патӑрьел тӑрӑхӗнче литература вулавӗ иртрӗ. Тӗнчипе паллӑ Siemens компани Раҫҫей регионӗсенче ҫӗнӗ производствӑсем хута ярать. Вӗҫӗмсӗр электричество юхӑмӗн хатӗрӗсене кӑларакан пӗрремӗш завод Шупашкарта пулӗ. Кун ҫинчен калакан килӗшӗве паян Мускавра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пусрӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫӗнӗ заводра метрополитенра усӑ куракан хатӗрсем кӑларма тытӑнӗҫ. Производство лапамӗсене Шупашкарти реле кӑларакан предприятин территорийӗнче вырнаҫтарма палӑртнӑ. Мӗнле вӑл производство? Паянхи куна пирӗн Чӑваш Республикинче электротехника кластерӗ питӗ вӑйлӑ ӗҫлет. Вӑл пӗринчен. Иккӗмӗш, эп каласшӑн ҫавна, компани Siemens нумай шухӑшланӑ хыҫҫӑн, нумай, нумай хакланӑ хыҫҫӑн килес терӗ Чӑваш Республикине, Шупашкар хулине хӑйсен инвестицине, хӑйсен укҫа-тенкине хурмашкӑн ҫӗнӗ производствӑна. 2017 ҫулта пӗрремӗш этапра ҫак производство ӗҫлесе каять. Лайӑх ӗҫ вырӑнсем пулаҫҫӗ. Siemens компани представителӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Республикине ахальтен суйламан. Пирӗн тӑрӑхра вӗсене инвестици климачӗ ҫӳллӗ шайра пулни илӗртнӗ. Патшалӑх службинче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине 2018 ҫулччен ӳстермӗҫ. Кун ҫинчен калакан саккун проектне Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Документпа килӗшӳллӗн 2018 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен патшалӑх службинче тӑрӑшакансен шалӑвне хӑпартма тата пурӑнмалли условисене лайӑхлатма пӗр хутчен субсиди парассине чарса лартаҫҫӗ. Ларура ачаллӑ ҫемьесене пособи парассине те сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев палӑртнӑ тӑрӑх, саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн ашшӗ-амӑшне куҫаракан пособи ҫулталӑкра 324 тенкӗ таран ӳсет. Ача усрава илекенсемшӗн 1524 тенкӗ таран. Ҫак тӗллевпе республикӑн 2017 2019 ҫулсенчи бюджечӗ 537 миллион та 700 пин тенкӗ хушма укҫа пӑхса хунӑ. Ҫакна та палӑртмалла, раштав уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне пособие тивӗҫекен ачасен шучӗ 72 пин те 432 ача пулнӑ. Правительствӑн паянхи ларӑвӗнче вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра вӑй хунӑ ҫынсемпе ӗҫ ветеранӗсене, политика репрессине пула шар курнисене социаллӑ пулӑшу парасси ҫинчен калакан саккуна та улшӑнусем кӗртме палӑртрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн тыл ӗҫченӗсем уйӑхсерен 1000 те 44 тенкӗ хушма укҫа илсе тӑрӗҫ. Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗсем 1000 те 100 тенкӗ, политика репрессине пула хур курнисем 2000 те 345 тенкӗ. Ларура пурӗ 43 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Министрсем ҫӗршыв Президенчӗ Федераци Пухӑвне тухнӑ Ҫырӑвӗнче палӑртнӑ ӗҫсене те тишкерчӗҫ. Правительство членӗсем 2017 ҫулта Республика кунне мӗнле ирттересси пирки те сӳтсе яврӗҫ. Ҫитес ҫулхи уявӑн тӗп ӗҫӗ-пуҫӗ Шупашкарта тата Пӑрачкав тӑрӑхӗнче иртӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем республика бюджетӗнчен илекен укҫа-тенке кирлӗ пек усӑ кураҫҫӗ-и? Ҫакна тӗпчесе палӑртас тӗллевпе Чӑваш Республикин Финанс министерстви тӗрӗслев ирттернӗ. 412 миллион тенке йӗркене пӑсса тӑкакланине тупса ҫирӗплетнӗ. Ыйтӑва уҫӑмлатас тесе районти пуҫлӑхсене правительство ҫуртне чӗнсе илчӗҫ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсен пысӑк пайне тӗп хулара тупса палӑртнӑ. Шупашкарта контракт хакӗсене ӳстерсе укҫа-тенкӗ ытлашши тӑкакланӑ. Пурнӑҫланӑ ӗҫсемшӗн шалӑва хут ҫине кӗртмесӗр тӳленӗ. Ҫынсене авариллӗ ҫуртран вӑхӑтра куҫарман, ирӗк памасӑр ҫуртсем хӑпартнӑ. Вӑрмар тата Хӗрлӗ Чутай районӗсемпе Шупашкар хули кредит парӑмне кӗрсе ӳкнӗ. Чутайсем, калӑпӑр, ача сачӗ ҫӗкленӗ чухне бюджетран уйӑрнӑ укҫан пӗр пайне йӗркесӗр усӑ курнӑ. Ҫӗмӗрле районӗнче вара тупрана газшӑн тӳлемен ҫынсен парӑмне тӳлесе татма янӑ. Вырӑнти ҫулсене сарнӑ е юсанӑ чухне ӗҫ хучӗсене хатӗрлес ӗҫе тимлӗх уйӑрман, ӗҫ журналӗсене ҫырса пыман. Унсӑр пуҫне ҫӗрпе ҫыхӑннӑ саккунсене ҫирӗп пӑхӑнса пыман. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пирки прокуратурӑна пӗлтернӗ. 13 ҫынна явап тыттарнӑ, 14 административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, 220 пин тенкӗ штраф тӳлеттернӗ. Эпир бюджетран куҫакан укҫана мӗнлерех усӑ курнине яланах тӗрӗсленӗ, малашне те сӑнасах тӑрӑпӑр, асӑрхаттарчӗ Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ, республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. Ача пахчинчен пуҫласа шкул саккипе сыв пуллашнӑ ҫамрӑксем таранах мӗнле пурӑнаҫҫӗ, мӗн ҫитмест, кӑлтӑксене тӳрлетме мӗн тумалла? Республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ачасен ыйтӑвӗпе ӗҫлекен канашӑн черетлӗ ларӑвӗнче ҫулталӑкри ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Сӑмаха малтанах культура министрӗ илчӗ. 2016 ҫулта ача-пӑча туризмӗ сулмаклӑ утӑмсем туни пирки пӗлтерчӗ. Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗнче кӑна 11 пине яхӑн ача пулса курнӑ. Ясна этноэкологи комплексӗн ӗҫӗпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Кӑҫал пуҫарса янӑ чӗрӗ уроксем тухӑҫлӑхӗпе савӑнтарчӗ, терӗ Константин Яковлев. Хӑй сӑмахне Ростуризм пӗтӗмлетӗвӗпе ҫирӗплетрӗ. Чӑваш Республики ача-пӑча туризмне йӗркелеме пултарнӑ чи лайӑх вунӑ регион шутне кӗнӗ. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн ачасем республика тулашне тухса ҫӳрейменни пӑшӑрхантарать. Культура министрӗн шухӑшне тӑсса вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова грант йӗркине пурнӑҫа кӗртни еплерех пулӑшу парассине асӑнчӗ. Пуҫаруллӑ вӗрентекенсене экскурси, поход таврашӗ йӗркелеме укҫа-тенкӗ ҫителӗксӗрри чӑрмантарать, терӗ вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ. Муркашпа Етӗрне районӗсен администраци пуҫлӑхӗсем те хӑйсен тӑрӑхӗнчи кӑтартусемпе паллаштарчӗҫ. Ача пахчисем уҫӑлнипе ҫӗнӗ вырӑнсем нумайланни, шкулсенче 90 процента яхӑн ачана вӗри апатпа тивӗҫтерме май килни, пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗсене ӑнӑҫлӑ тытни тата ытти ҫитӗнӳсем ҫинчен сӑмах пычӗ. Саккун йӗркине пӑсакансене пултарнӑ таран сывӑ та тӗрӗс пурнӑҫа явӑҫтармалли пирки те каларӗҫ. Вырӑнти пуҫлӑхсене тепӗр ыйту пӑшӑрхантарать. Шкул пӗтернӗ е салтакран таврӑннӑ тӑлӑхсем патшалӑх тивӗҫтернӗ хваттерсемпе кирлӗ пек усӑ курманни. Чи пӗрремӗш сӗнӳсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл. 2017 ҫулта вӗт-ха ашшӗпе амӑшӗн ҫулталӑкӗ. Ҫавӑнпа та эпир уйрӑмах хамӑр канашлусенче ҫемьен статусне малалла ӳстересси ҫинчен, ҫамрӑксене ҫемьене упрама, ҫемьере лайӑх пурӑнма вӗрентмелли ҫинчен ҫак ыйтусене мӗнле татса памалла-ха шкулра, шкул тулашӗнчи тӗрлӗ-тӗрлӗ хамӑрӑн учрежденисенче, обществӑлла организацисем мӗнле хутшӑнма пултараҫҫӗ-ха ҫак ӗҫе, мӗнле пулӑшма пултараҫҫӗ пирӗн ҫамрӑксене ҫемьене лайӑх усрасчӗ, ҫемьене лайӑх тӑвасчӗ тесе ҫак ыйтусене эпир тӗп вырӑна хурасшӑн. Ҫавра сӗтелӗн пӗтӗмлетӗвӗнчен ҫакӑ паллӑ. Алӑри пӳрнесем пекех кашни ача шӑпи патшалӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Якимов. Ҫӗнӗ Шупашкарти полици ӗҫченӗсем урам вӑррине тытса чарнӑ. Раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫамрӑк арҫынна тытса чарнӑ. Вӑл 36 ҫулхи хӗрарӑмӑн сумкине туртса илме хӑтланнӑ. Халӗ тӗрӗслев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Енчен те эсир ҫак арҫынна палласа илтӗр пулсан 02 е 73 86 40 телефонпа шӑнкӑравлама ыйтатпӑр. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ май ялсемпе хуласен сӑн-сӑпачӗ те ҫӗнелсе капӑрланать. Шупашкарти чи пӗлтерӗшлӗ мероприятисем Хӗрлӗ тӳремре пулаҫҫӗ. Ача-пӑчана вара тӗп хулари Лакрей вӑрманӗ савӑнма чӗнет. Конькипе ярӑнакансене каток кӗтет. Пӗчӗккисем валли икӗ пысӑк тӑвайкки те пур. Тавралӑха тӗттӗм сӗмӗ ҫапсан кунта тата та илемлӗрех. Лакрей вӑрманӗ юмахри пек вун-вун тӗспе ялтӑраса каять. Уяв чӑрӑшӗ те хӑй тавра ачасене пуҫтарма хатӗр. Кӑмӑл пуррисене вӗри чейпе те сӑйлӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул программине уҫма ачасем валли «Щелкунчик» юмах хатӗрленӗ. Ҫак эрне вӗҫӗнче кӑтартӗҫ ӑна. Кунсӑр пуҫне пӗчӗккисем валли тӗрлӗ вӑйӑ-конкурс хатӗрленӗ. Тунсӑхлама вӑхӑт пулмӗ. Кашни хулапа ялта тенӗ пекех пӑр катокӗ е хоккей лапамӗ пур. Анчах вӗсем пур чухне те тивӗҫлӗ йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ тесе калаймӑн. Ҫитменлӗхсене тупса палӑртас тесе Чӑваш Республикин спорт министерстви ятарлӑ акци ирттерет. Ырӑ пуҫарӑва хутшӑнас тесен сире пӑшӑрхантаракан спорт лапамӗнче, йӗлтӗр йӗрӗ ҫинче е урӑх спорт объектӗнче сӑн ӳкермелле. Ӑна интернетри ВКонтакте тетелӗре «Спорт 21» тата «Моя спортплощадка» хэштегсем ҫырса кӑлармалла. Ӑҫта ӳкернине те палӑртмалла. Унсӑр пуҫне ӳкерчӗксене Чӑваш Республикин спорт министерствине электронлӑ ҫырупа ярса пама пулать. Пӗр ҫыру та тимлӗхсӗр тӑрса юлмӗ. Яваплӑ ҫынсем кашни вырӑна пӑхса тухса йывӑрлӑхсене татса пама тӑрӑшӗҫ. Чӑвашсен паллӑ ҫыравҫине Марина Карягина сӑвӑҫа халалласа Патӑрьел ҫӗрӗ ҫинче саккӑрмӗш хут литература вулавӗ иртрӗ. Ахпӳрт ялӗнче кун ҫути курнӑ сӑмах ӑстипе куҫа-куҫӑн тӗл пулас текенсем районти тӗрлӗ ялсенчен пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗнче аслӑ, тӗнче вӗҫӗ-хӗррисӗр, анчах унӑн варри, ачасем асра тытса юлӑр, вӑл яланах тӑван ял. Эс ҫуралнӑ, сана ӳстернӗ ҫӗр, сана ӳстернӗ шыв. Ҫак тавралӑх яланах вӑл тӗнче варри пулса юлӗ пуриншӗн те. Ҫавӑнпа эсир кирек ӑҫта тухса кайсассӑн та, кирек мӗнле професси алла илсессӗн те, тӑван яла нихҫан та ан манӑр, уншӑн тӑрӑшӑр, мӗн тума пултарнине тӑвӑр. Юхма, Митта, Айхи, Кокель. Паттӑрсен пархатарлӑ ҫӗрӗнчен тухнӑ улӑпсен ретӗнче акӑш уттиллӗ сӑпайлӑ чӑваш пики. Ҫав вӑхӑтрах тытӑҫӑва тухма хатӗр амазонка. Кам вӑл Марина Карягина? Ыйту. Пӗрисемшӗн вӑл ача пекех таса та ҫутӑ. Алӑкран шаккать такам, кантӑкран шаккать такам. Кам шаккать унта? Такам. Пӗр сӑмах пӗлмест такам. Теприсемшӗн талай пек чикӗсӗр хавал, тӑваткал тӗлӗксене вырнаҫман пултарулӑх. Несӗлсен иксӗлми еткерӗнчен сӑрхӑнса тухнӑ сасӑ паянхи кун таппипе ҫураҫулӑх тупса чӗресене пӑлхатать. Ҫак пирчемен чӗр-асаппа эп чӗрӗк ӗмӗр пурӑнатӑп. Ҫук чух та пур пек курӑнатӑп. Марина Карягинӑн ӑстайӗпе ансат чӗлхепе ӑрӑмласа кӑларнӑ кӑткӑс шухӑш йӗркесене илемлӗн вырнаҫать. Ик аллӑм эҫӗ ман хуҫа, тытса усрать пурнӑҫа. Ҫаратрӗҫ, ватрӗҫ, парӑнтарчӗҫ, чӑваш пулса юлмашкӑн чарчӗҫ. Чӑваш телевидени ҫуралнӑ кунӗнче ҫут тӗнчене килни те хӑйне кура символла пӗлтерӗш. Сенкер экрансенче курма хӑнӑхнӑ Марина Карягина кунта та хӑйӗн куҫӗпе, чунӗпе тӗнчене хаклать. Ҫывӑр аптраман тавраш кӑларса тӑраттӑмӑрччӗ. Вӑл ӗнтӗ «Спокойной ночи, малыши» евӗрлӗскер чӑвашла юмах мультфильмсем кӑтартса ҫавӑнта пуҫламӑшӗ вӗҫӗнче пирӗн ял ачисем те пурччӗ. «Шӑпӑрлансем» ятлӑ фильм ӳкертӗмӗр. «Пока не все дома» тесе ятне парса вырӑсла куҫарса эпир ӑна Пӗтӗм тӗнчери телефестивале илсе кайрӑмӑр. Ҫавӑнта пӗр кӗтмен ҫӗртен эпир чи пысӑк парнене гран-прие тивӗҫрӗмӗр. Вӑл вӗт-ха чӑваш историйӗнче юлаканскер, пирӗн ялӑн пӗчӗк геройӗсем. Ҫӑлтӑрсем тусанран пулса каяҫҫӗ. Марина Карягина тивлечӗпе физика саккунӗсем те пурнӑҫри чӑна ҫаврӑнаҫҫӗ. Ӗмӗрсем иртсе пынӑ май татах та ҫавӑн пек пире ертсе пыракансем кирлӗ-ҫке-ха. Ӑҫтан тухаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем чӑвашла шухӑшлакан, чӑваш халӑхне ертсе пыракан ҫынсем? Шӑпах паян ҫакӑн пек сцена ҫинче хӑйсене ирӗклӗ тытса сӑвӑ калакан ачасенченех тухаҫҫӗ вӗсем. Пурнӑҫ ҫине ҫиелтен пӑхакансемшӗн Марина Карягина патшалӑхӗ ҫитейми инҫет. Ирхи сывлӑм пек таса чунлисемшӗн вара чунӗ яр уҫӑ. Мӗн пӗчӗкренех пӗлетӗп, ман куҫ умӗнче ӳснӗ. Вӑл вӑхӑтӗнче ман пирӗн библиотекӑра вуламан кӗнеке те тӑрса юлман. Эп ӑна мӗн тупса памаллине те пӗлместӗмччӗ. Вӑл хӑйне кӑна мар, ашшӗне валли те илетчӗ. Вара ашшӗне валли кӗнеке чӑнах та тупса пама та пултарайман. Мӗншӗн тесен вуламан кӗнеке те юлман. Вара хӑш-пӗр чухне калатчӗ, мана пан кӗнекесе каймасан атте киле кӗртмест тетчӗ. Тимӗре хӗрнӗ чух аваҫҫӗ. Айхи сӑпкинчен тухнӑ Маринӑна вӑхӑтлӑ алла илни куҫкӗрет. Марина ҫакӑн пек тӗнче шайне ҫӗкленнӗшӗн, паллах, унӑн ашшӗпе амӑшӗ те, Зинаидӑпа Федор Карягинсем питӗ пысӑк тава тивӗҫ. Вӗсем ачине пӗчӗккӗлех ҫавӑн пек чӑвашлӑха юратма вӗрентнӗ. Лайӑх вӗреннӗ вӑл Марина шкулта та. Ҫавӑнпах вӑл ҫак шая ҫитме пултарчӗ. Чӗрӗ, сывӑ та хастар. Апла пулин те хӑй хывнӑ сукмакне такӑрлатакансен йышне ӳстерессишӗн Марина Карягина ырмасӑр вӑй хурать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Виктор Степанов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.